Sayate beli, sayate. Oh, nah, natut, natut. Oh. Kéngkén nanan swadarma iraga pinaka jata utawi manusa men kéngkén to. Wantah Eh? Atur yadnya. Mula yadnya. Héi, Di, ampura kedék kénten, kan malu, malu-malu kedék, oné perasaan gending tiangé. Ih, mesti ngelemekin polane. Ada apa, Kak? Ada surat. Apa buin kaduluran ané wadang madana punia, to? Ya. Sastra. Rikala ané madan mayadnya, sastra, dasarnya to, to, sing dadi sapen to, to. Aduh. Bersialu, kéwala iraga suba malaksana. Uli parilaksana dong kena beli. Kéto masih pang beli inget, pang beli uning. Uli pabaos, uli reraosan yang benar. lungguh ring sastra, ring sara samudaya. Tapi sing kapalang arti omongan. Oh, nah kebetulan baru bisa ningalin di Google. Artinya kalau kita berbicara secara baik, kita kemukakan dengan baik, maka yang mendengarkan akan menghasilkan kesejukan. Ih, ada cara Gedé Prabu, bro. Kesejukan. Busan orang nak menjiwai, beli menjiwai gitu. Iya. Membeli kan membayar gitu. Cara raos busan, ceng orang kenten. Sing ngrunguang. Halo Rosa, kita jadi satu aja. Nah, kéné jani, Tut. Ah, kéngkén? Mapan beli kelawan cai dini nyaraka ring jagat Gelgel. Bener, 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 bener. Singapura, mapan Ida Dalem Watu Renggong wangun Swala Raja Karya. Namun ada ring Besakih. Yakti bini, Tut. Oh, oké, kita jani jalan dadabang. Ah, nah, tangkil nah, nah. Ngiring, ngiring, ngiring. Jalan-jalan dadabang. Ija sira sri. Itu aku dah. Wah, jadi ni, beli itu. Nonton kan. Menawi titiang Ratu Agung, titiang puniki para patih dana mantri sampun sayaga. Puniki menasabun terus, terus. Duh, Ratu Déwa. Wantah suécan Ida. Merasa liang yén paidepan tiang beli pang nawang, risacukat pamedal Ida, ngadeg-ngadeg iriki ring genah beli. Niki pinaka cihna iraga sareng sami bakti ajeng ring Ngarana. Sampun ayah. Mijil sira. Raris, raris, Idin, raris, tiang wantah sairing, jagi mendep pedékan. Oke, wénten kaca. Nggih, nggih, itu maksudnya. Sang Hyang Candara. Patut pisan sakadi punika. Rikala Ida medal kadi Sang Hyang Surya, Sang Hyang Candra, om nyinarin jagat makasami. Oh, beli pedingoang usan tuh. Oh, kéngkén. Kéngkén ja sotaning iraga dadi parekan dini, apang nyanggra, nyanggra nyuk upacara napi luir niki, kadi raosné Pak Ketua. Sekalipun dalam suatu proses kehidupan. Oke, itu jalan-jalan ada, Bang. Jalan-jalan panjang, jadi nggak pernah. Terus, terus. Oh, ini, nih. Iraga tangkil malu jani do pratu. Udah pincir kadang. Oh, ini jalan beli, jalan beli. Dada bang, dada bang, dada bang. Nawa titiang singgih ratu, tak pincir. Titiang puniki panjak makasami wantah nunas pakéling petunjuk. Mangda sida titiang ngamargiang kapatutan. Rikala ngamargiang yadnya tur luih sané lianan. Wiakti nyén kénten beli, iraga ring sajeroning maurip wantah nunas pamargi napi sané kabaosang patut nika kénten. Sapa widilaku sira sang lakmana pandita, nyatanane sah. Inggih, durus, durus, durus. Oh, margi, mamargi. Oh, nguncayaken kunang puja Surya Srawana. Oh, apa marginé? Lantur, lantur, lingsir. Eh, anak lingsir sing dadi ampun. Oh. Ampun, uling tuni titiang mriki, ampun. Suba mani madan nunas kopi. Ah, durung, durung. Wédang durung, sanganan titiang durung. Sami titiang durung. Loh. Ampun, tidak, tidak. Ah. Coba, loh. Sampunang, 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 sampunang. Loh. Jangan, sampunang, aduh, sampunang titiang, jangan, jangan. Sampunang. Dén malu sampun, sampun. Salah, eh. Yén nandani kan percuma main. Yén nandani kan sampi. Saja. Halo, Ai, dia mawak-mawak. Halo, lah. Coba langsung sini, ya, Bang. Benyah. Uling ibi silajan benyah mati. Bangkalan ada terus. Bangkalan ada petanda gaul. Petanda pitokan. Bumi duka bumi mau mati. Gedé kén pancen nih. Dosan gedé apa kén ngerompok. Yang ratu itu yang milu itu, kénten, yang milu gedé. Oleh pancen nih. Né jani kayang Pranda milu viral. Pranda meli dulang. Pranda nganggo pakaian poleng, né Ratu Pranda apa Ratu Penemu Parah? Oh, mangdane enten titiang lah iwang lah orang alim pamargin Palungguh Cokor Dewa. Oh, beda. Iwang lah titiang ini mangkil orang ane. Mangkil lah, mangkil lagi. Mangkil titiang iwang. Hah? Ah, Pranda dadi napi? Pranda. Nggih. Uling sini, uling belakang. Ih, saja lagi ini lah untuk kita sing awang-awang. Aduh, aduh. Aku tinggal pada bungkuk biasa kan, Bu. Aduh. Ini petanda, petanda bajang nih. Di muka dosen-dosen kan ngepul ya. Ada tuh Pranda nakal ngaji. Pranda, Pranda. Eh, tahu apa itu? Oke. Eh, tahu apa itu? Apa ngalih nih makan Pranda istri baru? Ané lama kompor nak nih. Wih. Hah? Tuti lah makin dia Pranda, ngalih janda baru. Ngambil saja. Baru ngambil lu. Yang kira. Lu. Yang ngerasa. Ayo, pakai damai mukanya. Oh, lu. Bapak uling jam 4 pemain. Agan gua mulai sirap peninggalannya lu topeng jago. Mara ada topeng tua. Mara ngedak topeng keras, kuda ada topeng ini, ya. Ya, topeng masal itu. Hah? Topeng masal itu. Oh, itu kan vaksin masal. Ah, iya, itu vaksin topeng masal. Wah, kene kena babo, ne kal nopeng apa kal demo? Ampura, salah kuturan lah orang, lah liu lah orang kedina. Beli gedé lah, beli gedé. Oh, jangan. Bukan nyanyi lah, orang beli gedé. Oh, beli gedé juga. Makanya liu lah. Pramina. Saja, Pramina liu termasuk dia itu Pranda mantan Pramina. Pramina Banjar aduh ini, Arung aduh ini tuh. Saja. Oh. Aduh. Coba yang ini pasti aja akar. Oh, mungkin itu naik kumis Ratu Pranda lah, kata. Nyerepet, nyerepet, gitu lah kumis Ratu Pranda. Aduh. Cocok nih. Ah, ah. Mungkin, mungkin nanti lah, pikang kang, pikang kang. Napi tidak kabeh? Napi, napi, napi? Nah, malu. Bapa mau takon, cening uling negara. Ih, saja, kita malu, kita mandi lah. Ada tiga, kita mandi. Saja. Sini, tenang. Bisa nggak perantau kayak gitu? Ya. Saya peranda. Wah. Tapi kalau peranda, ternyata peranda ya. Ternyata apa memang? Di kita mandi lah, sing ada peranda. Sing ada. Apa ada? Sing ada apa, ada apa, bawang ada, tuna ada, tapi ada. Cuma ini, jangan ada. Munyi bléléng, aku udah munyi cengkaman ini, pokoknya ada nawang. Kembang, yo, iya, iya, apa sing tai, yo, bumi penekanan, yo. Hei, tai, ngomong, tai. Eh, ketua, ambil. Woi. Hei, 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 sorry. Hei, ayo. Aku Ratu Prade. Oh, ya, aku tugas matur aja Ratu Prade. Oh, Ratu. Oh, oke, Ratu. Oke, Ratu. Ma? Ah, mesti negara kita, Ratu, mesti. Baru orang pakai aku. Sorry, sorry, Ratu, gitu, Ratu, yo. Ini juga, ini. Ratu, Ratu, Ratu. Ah. Ratu, oh, Ratu. Ada, Ratu. Sorry, sorry, Ratu. Ratu, kénten, Ratu, Ratu. Mangga kuat, mangga, mangga jelek, Ratu. Oh. Kénten, misalnya kénten, tapi wantah. Maksudnya, ah? Nengane bapa lakon wewaran indik di Gede. Oh. Durus mangkin Ratu. Apan sampun panumaya galah. Ya, ya. Aduh, ya, ya. Mesti ngerti. Hah? Jang jalan tuh, Pak. Mang, repot, jaga, ijang lo. Kene, kene. Wayang saya itu. Lima biji, lima. Lima biji. Orang ke panti jompo saya. Ratu, mangkin Ratu wénten tugas muputang karya. Negane kene pancene. Hah? Apan sampun panumaya galah ring alaning kene. Nggih. Ring sampun yang sira Brahmana. Jari papendak olih sira Patih Tangkas. Ya. Kelawan sira Dang Hyang Duwene. Terus Dang Hyang Niranta. Ya. Patih Jaya. Nggih, nggih. Wah, itu mara bener. Bener. Nekane tugas jenenge ngajak makejang. Nggih, saja. Lah pada ketek banyak, ketek bulbule. Para wanita lah saja ditaukin gitu, dipanggil. Makejang, makejang, terus ya, terus makejang, pada mana? Oh. Lan pada kereang, pang sing ulian cai-cai lantas. Nggih. Lan ini malu masandoa, bapa jani napar ngelayu tadi. Nggih, terus, terus, terus. Pengibing ini kejap-kejap ini ngadegin. Iya. Iya, iya. Iya. Pating mantap. Ada sekarang. Sip ya. Bah. Ini, ini. Iya. Eh, bin depan bapakné dogén yang ibing nah. Adi tengah bapakné bising-bising ngigel bapakné. Tegak, tegak. Ratu, Ratu, Hyang Maha Ratu. Turun, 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 Ratu. Ya, dupa, dupa. Ini sih dupa, Bang. Om Ijo Karyo Doso Aditya. Arya Cangkepong Rasa Punang Raja Pusan. Buat anugrah dene sira Brahmana kali. Ungatok ikang Brahmana sidakang. Om Yang Yang Brahma Yang Siti Yang Nas Namo Swa. Om Ongkar Namo Om Ongkar Namo Om Ongkar Namo. Inggih, inggih, Ratu. Riantukan saking upakara sami sampun prasida jangkep. Nggih. Tapi mangda sida raris kenyang tangkil. Rika wénten prakan Idané, kita muputang karyané. Saja iki, aduh, iki saja. Yos, tapi satu. Yén sampun.